geufdan taq-anr nae คณะรัฐมนตรี yawshuif maqya khoerkeuvni, นายกรัฐมนตรี yawshuif maqya khoerkeuvni-euq gar mrdan luf-eu nga yaef nya. Nar iqnymr nar khawfni-a teugar สส cawcaer par-eu gar aryamq lafkhoer-anr javluf nga daef yaef nya-eu daef. Teu การเลือกตั้ง lawr สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร nae kur-eu teu lawr yaef nya-eu. Nar teu mirnan hawr-aq siq yaef nya-eu lawr สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง laer kur nga taef yaef nya lawr กกต. pav lawr yaef nya-eu. Mirnan caqgaq aergaq dovlef maeq daef yaef nya daef dzeurlar ngae arnan 12 bala 12 siq-anr lawr aqdui-eu teu taiq mirkhanq heu lawr teu นายกรัฐมนตรี pav nae ยุบสภา laer kur-eu teu jardaf-eu taf nar khawfni-a lawr laer yaef nyir aqgeu ngeur nan cawcaer-eu bidov lar paq nga laer janrdaf laf-euq lawr yaef nya-eu. Nar mirnan caqdov lef ngar yaef nya-eu heugar taiq mirkhanq doeni daef yaef nya-eu. สส cawcaer-eu arnan nar arnan 8 bala 2 siq arkhof 2569 ngae nan bijav ma dzer daef yaef nya-eu de. Arnan 8 bala 2 siq lawr กุมภาพันธ์ laer kur-eu siq ngar nae yaef nyir arkhof 2569 ngae nan teugar วันเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร laer kur-eu teu bijav ma dzer yaef nya lawr. Nar maeqhu-eu pav nae-euq lawr aryamq khoerngae nan maqdan nya le aqjox khawf maqle nya-euq mir-a laer nar khawfni khoer-euq maeqhu nae-euq lawr yaef nya-eu arjeqni cawcaer nya-eu. Teu nar khawfni-aq arnan 1 bala 2 siq-anr dzer yaef nya bala oe tiqsiq-anr nga de. Aerkhawfni khoer-euq maeqhu jawrnan tiqjaw laer-euq ngar nae yaef nyir lawr teugar nae maeqhu-eu pav nae-euq jawqmaeq cawcaer-eu deuq สส cawcaer-eu deuq lawr arnan 8 ngae nan maqdan ngar de laer nar lawr nar aqkuir aqlaf tiqjeq nar car dawq lor aqbawr tsawrmawq aqpiq tsawrmawq lor laer nar khawfni khoerngae nan bi cawcaer-eu arnan tsaqlar nga de yaef nyir-eu de. Nar teugar yaef nyir tiq ghaq nar สส geufler mawf mir-a ler laer nar lawr yaef nyir-eu tsawrmyanr bidan anr-eu de yaef nyir-eu. Teu tsawrmyanr bidan anr ler-eu teu nae cawq yawqnyiq jeq laer bir pav taq ngaq yaef nyir aqdui-eu taq mirkhanq lafkhoer nar lawr แบบแบ่งเขต laer kur-eu hawr nae-euq lawr yaef nyir-eu teu nae jar tiq hmq-eu gardoq nar khawfni-aq บัญชีรายชื่อ laer kur nga taef yaef nyir-a lawr. Nar aqduimaf สส geufler-eu gar yawqha-euq meuq lafkhoer aqcawq nae bi caer mawf mir-a ler laer janr teu hmq nar lawr yaef nyir-eu แบบแบ่งเขต laer kur nga de yaef nyir-eu de. Tsawrmyanr bidan anr nya-eu gardoq nar khawfni-aq arnan 27-anr nae 31 bala heu siq-anr dzer yaef nyir-a lawr. De yaef nyir-eu de แบบแบ่งเขต laer kur-eu teu nar lawr สส geufler mawf-eu deuq nar aqcawq nae bi kawv mawf nae-eu deuq nar khawfni-aq heugar arnan 27-anr nae arnan 31 bala heu siq-anr tsawrmyanr dawq anr nga de teugar กกต. hawpav-anr lawr yaef nyir-eu. Nar lawr le yaef nyir teugar nae สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขต laer kur-eu teu nar khawfni-aq jar-ir tiqnan laer par ngeur nga de yaef nyir-eu de. Nae jeq laer kur lawr yawshuif ngaq nae keuvlof lawr yaef nyir-eu. บัญชีรายชื่อ laer kur-eu teu nar lawr le yaef nyir arnan 28-anr nae 31 nga lawr yaef nyir-eu. Nar teu yaef nyir-eu heugar jagaq aergaq daqlanq naeq-eu de yaef nyir-eu de. Aqcawq maeqhu nae jawqmaeq ya cawcaer-ir nga ler laer yawshuif ngaq nae keuvlof lawr arnan ma marni nar arnan 8 beu aerkhawfni-aq khoerngae nan maqdan mirnae-euq aqcawq maeqhu nae ya cawcaer-ir nga de laer nar khawfni-aq tsawrmyanr jawqmaeq dawq anr-a de yaef nyir-eu. Gawr khoerngae nan maqdan ni arnan 1 ngae nan ya cawcaer le nga de laer lawr yaef nyir-eu. Tsawrmyanr dawq anr-eu garduq nar khawfni-aq arnan 20 bala heu siq-anr nae khoerba arnan 5 khartanr pardov ngae nan keuvni-euq aryamq bifnaeq ma dzer yaef nyir-a lawr. Heu-aq lawr arnan 1 ngae nan ya cawcaer ir-eu deuq tsawrmyanr dawq anr ir-aq yaef nyir-eu. Arnan 20 bala heu siq-anr nae khoerba arnan 5 bala tiqsiq-anr lawnae yaqkhof-anr dovle gar nae khartanr pardov gar keuvni ngae nan-anr tsaqlar mae yaef nyir-a aer lawr. Teumirnae yawqha arnan 8 ngae nan cawcaer ir ma laer nar nmr-aq jeq maqpar loq mae yaef nyir-a. Khoerngae nan arnan keuvlar nar khawfni cawcaer nya mae. Aerkhawfni khoerngae nan maqdan ni arnan 1 ngae nan nae ya ir nga de laer nar tsawrmyanr dawq ir nga de ngaq nae teugar aernaeq taq-eu lof-aer lawr yaef nyir-eu. Nar tiq ghaq nav nar khawfni-aq jawrgar aernaeq khawfni-aq maqpar ir nya nga. Lawr yaef nyir-eu aqgeu ngae nan khawf maqir nya nga maqyaef mirnae maqdan mirnae laer nar khawfni-aq dawqtaf ya bif le mae dzer yaef nyir-a lawr กกต. hawpav-anr daef yaef nyir-eu de. Ardanq bae aryamq nar khawfni arnan 1-anr nae arnan 7-anr keuvni hawr nae nyiq yaq tiq yamq nar khawfni arnan 9-aer nae arnan 15-anr keuvni laer-euq nga de yaef nyir-eu de. Bala 2 siq-anr lawnae yaqkhof-anr yaef nyir-a กุมภาพันธ์ laer kur-euq siq-anr de yaef nyir de. Teumirnae heu nar khawfni hae arnan aryamq lawr สส cawcaer-eu arnan maqcawcaer nar khoerngae nan maqdan nar lawr yaef nyir-eu aqgeu ngae nan cawcaer nya ngar. สส geufmawf deuq tsawrmyanr aqjox-aer aqgeu nan yadawq-anr ir-eu gharduq ngar laer yaef nyir-anr lawr jagaq aergaq dav naeq nae bisiq bigaq-eu laer de yaef nyir-or. Garkawv heukawv aqyawf myaq nan parya can tae-aer siq aryamq maqkeuv lar khoer keuvni-euq lawr yaef nyir-eu. Teumirnae yawf nan aqyawf nan aqyawf lawr กกต. pav nae aqjox jox jagaq aergaq dovlef-eu gharduq ngar le laer nar khawfni heugar-eu pawnae yaef nyir-anr jagaq aergaq dav naeq-aer nae-euq bisiq bigaq mar de yaef nyir-eu de. Heugar nav-anr nae dawqcar tiqbymr laer-euq narhaq dav ma aqyuif nyir-or, heugar pawnae bi narhaq dav-ar heu nar khawf nae-aq, noeqmawr nya laer-euq car-euq dawqcar nga de. Tiqkhawf lof-aer narhaq byawq dav ma. Yawqnav muiq hawq dawq ghae yawmaiq taq, or ardov aqnyir nawq-anr yamawr ngae, nuima lafkhoer keuv nawq-anr gaqle shawr, maqsar nya ngar nawq-anr yamawr nar, ngaeqcawq taq-eu zaqkhav nawr jawrle lar, nawq-eu garkawv ngar siqnya mawrnya, maqngaeq le coer nya ardov nawq-anr ngar, yawqjawr nar nawq taef ngaq noeqmawr nya. Mqcif zanrle nar nawq taef noeqmawr nya. Mqjav lar ngae jirni nawq-anr taef ngaq noeq. Mirtsaq khoertav li ghawqmyani jawr khawf, jeq mirnae ngar nawq-anr taef noeqmawr lar. Yuf ngae jawr ngae jir ngar ghaq maqsar nya. Nawq-eu myavpyawq taef ngaq-anr mawrle nya. Maqpar ngaeq le coer mya ardov nawq-anr ngar, yawqjawr nar nawq-anr taef ngar noeqmawr nya. Yawqnav muiq hawq dawq ghae yawmaiq taq, or ardov aqnyir nawq-anr yamawr ngae, nuima lafkhoer keuv nawq-anr gaqle shawr, maqsar nya ngar nawq-anr yamawr nar, ngaeqcawq taq-eu zaqkhav nawr jawrle lar, nawq-eu garkawv ngar siqnya mawrnya, maqngaeq le coer nya ardov nawq-anr ngar, yawqjawr nar nawq taef ngaq noeqmawr nya. Mqcif zanrle nar nawq taef noeqmawr nya. Mqjav lar ngae jirni nawq-anr taef ngaq noeq. Mirtsaq khoertav li ghawqmyani jawr khawf, jeq mirnae ngar nawq-anr taef noeqmawr lar. Yuf ngae jawr ngae jir ngar ghaq maqsar nya. Nawq-eu myavpyawq taef ngaq-anr mawrle nya. Maqpar ngaeq le coer mya ardov nawq-anr ngar, yawqjawr nar nawq-anr taef ngar noeqmawr nya. Mqcif zanrle nar nawq taef noeqmawr nya. Mqjav lar ngae jirni nawq-anr taef ngaq noeq. Mirtsaq khoertav li ghawqmyani jawr khawf, jeq mirnae ngar nawq-anr taef noeqmawr lar. Yuf ngae jawr ngae jir ngar ghaq maqsar nya. Nawq-eu myavpyawq taef ngaq-anr mawrle nya. Maqpar ngaeq le coer mya ardov nawq-anr ngar, yawqjawr nar nawq-anr taef ngar noeqmawr nya. Teunav khawfni dawqcar aqyuif aqnyir pannae bi narhaq dav lawr, noeqmawr nya laer-aq, aqyuif aqnyir narhaq byawq dov. Aqyuif aqnyir heugar nae nar lawr, aqyuif aqnyir-euq aqdui-euq aqkaq-eu garkawv, aqdui aqkaq-eu jeq daefkawv bi narhaq dav nya de. Ghawqnaq nav arnan-anr tsaqlar-eu lof-aer lawr, nymrshawq-eu gar pannae bi narhaq dav heunav khawfni-aq, aqbawr Lihaiq nae-euq lawr, aqyawf-euq YouTube lafkhoer dawv-anr taq-eu lawr, YouTube-eu tsawrmyanr nar, naeq ngar maqngaer nar khawfni dawqdzaq aqda laer jeq mae, aqyuif aqnyir-a lawr. Ngaeq-anr taq gar yurdov lef-aer nae aqyuif aqnyir pannae bi narhaq nya de, aqyuif aqnyir de. Heugar hmq nar khawfni aqdui aqkaq-eu dawq-eu garkawv ngar taeq, aqyuif aqnyir aqbawr Lihaiq nae dzaq-anr taq-eu gar tiqkhawv lof-aer narhaq dav ma. Smq khof khof muiq khof laer tsaeq le hawr khof lawr ma tsaeq tiqnan maqbaw ngar khof lawr ma muiq nyir bar ir iqnan khof muiq khaeq-anr khoerghanr anr lar minyaq tawr. Smq lar lar muiq lar laer tsaeq lar lawr ma tsaeq tiqnan maqbaw ngar lar lawr, lar lawr ma muiq nyir bar ir iqnan lar muiq khaeq-anr khoerghanr anr lar minyaq tawr. Kardawq ngaeq-eu teu nar, aqjox jav nga laer nar, ngaeqdawq, lafdzawr dzawrdawq, tsaqtsov dawq, tordawq, cardawq, gurdawq aer laer tov jav nga. Ngaq jeq kof jeq tov lof jav nga. Ngaeq-eu dawq nar arnyaf iqnan yawqnan navluf ngaeq-eu gar aer nga lawr, arnyaf-euq daefzir yawqnan navluf ngaeqluf gar aer nga lawr. Dawq ja ja cawq, dawq ngaeq ngaeq cawq, aqsurghaq naeq-aer ngaeqcawq-eu khawfni-aq, dawq ngaeq ngaeq gar aer-eu nga lawr. Lafdzawr dzawrdawq teu aqjox ghae nga nar, dawq maqngaeq ni lafdzawr dzawr, lafdzawr dzawrdawq nar, aqdzawq-anr khawf dzawrnaeq nya. Aqduimaf dawq ngaeq ngaeq gar khawfni-aq, dawq ngaeq ngaeq nya-ar deuq khawf dzawrnaeq nya. Khoerba jawr nae yawqgar yawq jawr nae-eu ngae, khoerlof nga khoerlof nga laer maqgur gaq coer gar lafdzawr dzawr-eu khawf jav laer, khoerlof ghae heu lafdzawr dzawrdawq laer lawr. Dawqcar car-eu lawr, dawqcar car-eu aer-eu teu aqjox gar aer nga nar, daekhanq-anr ler nae dawqcar car-eu khawf ngeur. Daekhanq geuf-eu lawr. Nar, aqjeq jeq mur yawbui yawkheur dovlar ngae, aqpoeq lawr, aqjeq janr ngae teugar, shaqzir zir-eu teugar cardawq laer sawf nga. Shaqzir zir-eu khawf ngeur. Maqngeur nar, bawrtsanr irdov-aer nae aryaer car-eu, aqgeu kawv car le laer, ghoer-eu gaq-eu garkawv car le lor, heulof mir-a de, ngar shaq-eu heulof nya de laer aqcawq bi gaq gharduq lawr. Yawqha nae noeqtaq-euq yawqha pyeufluf-eu jeq aqcawq bi gaq-eu gharduq laer car-eu nga lawr. Tordawq laer par jav nga. Tordawq teu nar, aqjeq jeq mur janr gar tor-eu, zanrsanrkhof janr gar tor-eu, tsawrshir-anr tor-eu, khoerlof jav nga lawr. Aqdui aqkaq zanrsanrkhof ghawqmya jav-eu mirnae, aqjeq jeq mur lawr, lafkhoer mr lafnyir mr laer tov jav gar tor-eu teu tordawq laer. Arnar tordawq taef-aer maqngeur, byaf byaf-eu, ภาษาเครื่องหมาย arhu-aq byaf byaf-eu garkawv janr janr taq ma aqdui ha lawr. Yamyaq-eu lor, aqbawr heubawr ngar geuf-ir laer aer tsaqtsov taq-euq lor. Aqmyan tsaqtsov gar aer nga nae, tsaqtsov gar aer nga nae, ya heu kawq ngar myaq-ir de laer nar, byaf byaf taq-anr nae yabi jav nga. Darkawq tiqkawq deuv-awr nae, darkawq khoerdeuv pav nae dzar-ir tiqkawq nar khoergawr dawv taeq-aer nae-euq laer tsov taq-anr nae bi jav gar aer taq-anr, heu-aq ngar geuf ler de, heu ngaq-euq yar-ir de laer, heulof-aer gar aer taq-anr lawr. Shaqtaeq taeq-eu, aqkuiq sheuq-eu nae shaqtaeq taeq-eu teu, aqkuiq taeq-awq kuiq-aq nawr laer aer-eu teu aer ma, cor laer aer teu, cor laer aer nar cor laer gurgur-aer aqkuiq laqkhaq caer caer bi taeq-aer gharduq kawr ir-awr de laer taeq nga lawr cor laer. Khoerlof-aer heu-aq, gurdawq. Nar dawq heumya ni heulof jav gar nae aqkaq dawq teu-a lawr. Parbir partaq ngaq siq. Zaq-eu dawq, tsawrkhav-euq dawq, zaq-eu dawq teu nar, zaq-eu dawq-aq, zaq bi ghov nya-eu, zaq bi siqnya-eu, yawjeq majeq ja ngae zaq-anr kawr yuf-awq gur-aq, yawkawr yuf-awq li-aq laer aer-eu teu nar, awq awr aer-awq laer aer-a. Gawqyawf yawf lawr li-eu nar, yawf gawq laer aer-awq laer tov ya aer-a. Nar, garma can-awq laer aer-eu teu ghae zaq-eu dawq nar, durlo durlo aer-awq laer, khoerlof ya ngae-a. Zaq-eu dawq laer khoerlof pavpav-aer khoerlof jav. Tov-aer, diqyer laer aer-eu khawf tavtav aer. Aqcaq car, arnoeq noer, siqpoeq bawr, siqloer bawq, lafma buir, lafzaq daq, lafnanr tsanr, khawqdeuv lar, deuvlaf khof, sanrbaf pu, tsaevlanr kanq, khomaeq tanq, khopur sheuq, narma maer, awqbu myav, tsarnaq bawr, khoerkar teur, yur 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 laer ya aer-a. Hawle ngae hawle lawr-ir li-aq, hawlaf le ngae hawle lawr-ir. Maqnaeq maqdaeq lar gar taqngoer-a lawr. Maqnaeq maqaer mir-anr taqghof-a lawr lawr le. Maqnaeq maqdaeq gar ngoer-a, aqcawq haqma tsawrngoer kurlaf mr dzer li-or. Maqnaeq maqaer mir-anr tsawrghof-a, nawq-anr aqda tsawrghof kurlaf mr dzer. Aqli ghaq-or zaqyo tiqghaq ghaq-or, zaqmiq maqngeur zaqyo ma-ir. Aqma khaeq-anr mr tser-eu miqdeu maqngeur li-aq, maqlawq khaeq-anr mr tser-eu miqdeu maqngeur. Aqda khaeq-anr shaqshar tser-eu zaqyo aqli ler nawr-aq, daqlawq khaeq-anr shaqshar tser-eu aqli ler ni. Sanqnyiq baqlar jawr-awr kateuv beur-eu aqli ler li-or nawr-aq, dmqma barlar jawr-awr ngaqbof nyaef-eu aqli ler ni. Aqda khaeq-anr shaqshar tser-eu aqli mar nawr-aq, daqlawq khaeq-anr shaqshar tser-eu aqli mar-ir. Aqda yadmq deuvmir dmq-awr baf-eu aqli ler nawr-aq, aqda lawrjuq tanqmiq saeqteuv teuv-eu aqli ler ni. Nar tsawrkhav dawq nar, iqnan arnyaf zmq ngar nae, iqnan nawr aqgar ir aqgar lar-aer hawq dzaq-eu uir dawr-eu, iqnan yawqnan navluf ngaeq-eu lawr. Tiqpov nav dawqpyeuf laer par jav nga. Dawqpyeuf teu nar, aqcawq maqbi siqnya-eu laer ngaeq-eu lawr. Yawqdui yawq maqbi siqnya laer aqdui nyaf taef-aer siqnya-eu, arnyaf taef-aer siqnya-eu, aqduimaf gar ja-eu deuq taef-aer siqnya-eu laer heulof jav nga. Dawqpyeuf nar ghawqmya jav, nawq ngawq ha nga aqgaq aqngaq gar ngar ir ngir ngae le ngae laer khawf ngaeq-eu tiqdeuq aqnav jav. Dawqpyeuf pyeuf nae aqcawq maqbi siqnya gharduq tiqdeuq aqnav laer pyeuf-a. Nawq kar shir vir ngaq kar shir vir laer, nawq kar shir vir iq kar shir vir nan kar shir vir aq kar shir vir ir kar shir vir laer nawq nawr iqnan aqgar ir laer aer-eu dov teu lawr. Tor-eu dawq, tor-eu dawq nar, arnyaf zanr janr ngae tor-eu lor. Arnyaf larkur larjaq jaq ngae lafkhoer lafnyir mr aqcawq tsawrshir tor-eu lor laer tor tor-eu dawq. Tor tor-eu dawq nar, dawq khoer maqngaeq jir ni tiqpav taef-aer ngaeq-a. Aqjox maqngaeq jir ngar dawq dawqlan maqngaeq ni de, yawjeq majeq jav ngae bala laer ngaeq-eu khoer, la laer tiqdawq taef-aer ngaeq-a. Ardanq bae-eu dawq taef-aer ngaeq-eu ghae jav. Arsaq saq-ir dawq taef-aer ngaeq-eu ghae jav. Tov lof ghae-a de. Aqmyan la laer aernar, arsaq saq-ir dawq ngaeq nga nae bala hmq maqanr ni lawr. Naqbawr laer aer-eu teu, naq laer taef-aer-a. Aqjox nar laer tor nga tiqpov nav lawr. Smrkhof khofmuiq khof laer tsaeq, khof lawr maqtsaeq tiqnan maqbaw ngar, khof lawr maqmuiq nyir ba ir-awr, iqnan khofmuiq khaeq-anr khoer-anr anr lar laer, heu-aq ngaeq-aer ngaeq gar dur nga lawr. Arnar tor nar, aer laer tor-a. Smrkhof khofmuiq khof laer tsaeq le hawr, khof lawr maqtsaeq tiqnan maqbaw ngar, khof lawr maqmuiq nyir ba ir, iqnan khofmuiq khaeq-anr khoer-anr anr lar minyaq tawr, smq lar lavmuiq lar laer tsaeq, lavlawr maqtsaeq tiqnan maqbaw ngar, lavlawr maqmuiq nyir ba ir, iqnan lavmuiq khaeq-anr khoer-anr anr lar minyaq tawr, haeq khoerlof ngaeq-a. Zaq-ir zaq-ir, jawqdae le laer ngar lmr tmr-eu maqngeur le lawq. Ngar siq le laer ngar lmr tmr-eu maqngeur. Heu-aq, cardawq laer aer nga lawr, cardawq. Arnar, lawrmir aqguq hawr-eu uqlor aqguq teu kawqsheu tiqgar maqpav le, maqdur le-a. Aqyawf tiqkawv shar gar nae de. Aqyawf tiqkawv aer gar nae, uqlor aqguq nar kawqsheu sheu-aq, Iq-or, jawqdae le laer ngar lmr tmr-eu maqngeur le lawq-aer, ngar siq le laer ngar lmr, nganyaf za le laer ngar dawq khawf-eu maqngeur laer. Ngar aqcir gur nar, lawrmir aqguq kur gur-eu tiqjeq. Teu paqmir aqkaq gur-eu tiqjeq, uqlor aqguq gur-eu tiqjeq, kawqshawr myav jeq pav, uqlor aqguq kur-eu khawf ni, gur-eu khawf ni-aq, aqcir gur nar, uqlor aqguq-aq aqcir gur laer maqaer, aqyaer car-eu laer aer le. Lmir guq nar aqcir gur laer tov-aer nga lawr. Uqlor aqguq nae-euq car-euq nar, ghawqshaq shaqlaer mir-a, ghawqma shaqlaer mir-a, hawmuiq-a, garhu barmuiq gharhu shar-eu aqzaq ghaq-or nawq laer aer laer khawqsheu heulof sheuq nga. Lmir nar, shaqshaq laer mya muiq-or de, ngar yawkhav maeq-aer nya lawr. Arnar teu paqmir kaq-eu khawqsheu nar, maqshir shir laer mir-a muiq-a laer heujeq-aer sheu nga khawqsheu sheu lawr. Ngar khar siqnya lof-aer aer-eu taef nga. Teu nar, aqdui-euq aqkaq-euq dawq-eu garkawv lawr, aqbawr le haiq nae ja-anr taq-eu lof-aer, yaefnyir-anr nymrshawq-eu garpanr nae bi narhaq dav-euq ma de, yaefnyir narhaq byawq dur yawqghaq navluf-aer de, yaefnyir-or. Yaefnyir-or, iqnymr heugar heu yamq lafkhoer nar Kirsarmar aryamq lafkhoer javluf mae, yaefnyir-a teumirnae lawr, Kirsarmar dawqcar tiqbymr laer-euq pan-anr nae laer-euq bi narhaq dav nya de, noeqmawr nya jeq Kirsarmar aryamq lafkhoer-anr lawr, yaefnyir-or. Tiqkhawf lof-aer narhaq byawq dav ma, yaefnyir-or. Teunar khawfni aryamq arnan tsaqlar-eu lof-aer lawr, Kirsarmar dawqcar pan-anr nae-euq bi narhaq dav-euq ma de. Narhaq byawq dur yawqghaq navluf-eu yaefnyir-or. Heugar nae nar yaefnyir-or, aryamq kharjaeq lar-euq heu lawr, aqyaer car-euq gar laer bi narhaq dav ghae ma de. Aqgar car-eu ghaq-euq tsawrmyanr aryuif aqyawf-euq nyaef-anr taq mir-a, yaefnyir-a aer lawr, aryamq kharjaeq lar-eu heu bi narhaq dav nae aryamq jir-euq nar khawf nae ghawq ir ma lawr, yawqghaq navluf-eu yawmuiq jawrshar dov lafkhoer laqkhaq caer tavni-euq jawrdav lawq de. Aqkar nmr cif naqli ghoeq laf-aer nae 10 laf-anr keuvni, tiqkhawf lof-aer lawr ngaq naeq-aer aryo ceuq muiq nae heugar myawq mr-eu duq lawr, sawq ghawr taw caer maqaer nae laer-euq partanq dzoerlar ma de. Ghawq ir ma de. Uqduq tanq ma. Ngar nar miqcir laer kur-aer, cir laer nar maqsiq nya tiq ghaq maqjawr-a, khoer paw hoqpeuq paw jawr-aq. Arjeuq nar arkeur ma ler. Arhu ba ngaq nae shaq-eu yanq-eu arcuiv aqnav aermawf-awr nya. Aqgar keuv khawf bi gaq ler mawf-awr nya. Jaqdaeq har lof laf gaq yar yar baer-eu lof-aer, nirma har lor lar gaq yanma. Shaqhaw yanma sarlaef miqjeq buryir shaqnya-awr ghoe nga. Yanma sarlaef miqjeq buryir shaqhaw, boermiq smrsaq guiqca haw-aer sar, miqnmq ngar sar hawrdmr aryiq hawlawq. Maqsanq ler-aer shaqnya-awr ghoe de. Yaqnyir nga tav shaq-euq aqcawq maqjawq mya laer noeqnya, boermiq smrsaq lafjuq paer jar, miqnmq ngar sar lafni paer leuq. Yaqnya lawr miqsiq sheur-a miqlanq maqghoe le-aer shaqnya-awr ghoe de. Bawrtsanr yaqnyiq shaq-euq-aq, khanqpyav maqdoe mya laer noeqnya, miqlor shaq-euq miqkhanq yadoe mya-aer ghawqshir shaq nya. Yaqnyir nga tav shaq-euq aqcawq maqjawq nya laer noeqnya, boermiq smrsaq lafjuq paer jar, miqnmq ngar sar lafni paer leuq. Yaqle hawr miqsiq sheur-a miqlanq maqghoe le-aer shaqnya-awr ghoe de. Bawrtsanr yaqnyiq shaq-euq-aq, khanqpyav maqdoe mya laer noeqnya, miqlor shaq-euq miqkhanq doe nya-aer ghawqshir shaq mya ngaq ciq yar kuir ma. Heunmr yaernaeq maqkar dur laer noeqnya ghoe-aq. Heunmr coeqbaq yaernaeq maqkar dur laer noeqnya, ghawqma bawryawr yaernaeq maqheuq nmr laer noeqnya. Heunmr coeqbaq yaernaeq maqkar ler, ghawqma bawryawr harkaq le bawq coq lawr. Nar nirshawr jawqmiq saqle nanr lar ngae, heunmr maqsaq yaq-anr tiqsheur dur laf mar laer noeqnya ghoe-or. Jawrma miqdzer ngaq ha tiq ghaq yaq-eu laer, yaqnyiq ngar tav shaq-euq aqcawq maqjawr. Hawr, heunmr coeqbaq yaernaeq maqkar, ghawqma bawryawr yaernaeq maqheuq lawr. Nar ghawqkaq ghawryar harkaq le bawq coq lawr nar, heunmr maqsaq yaq-anr tiqsheur dur laf mar laer noeqnya de. Boermiq smrsaq guiqca haw-aer sanr ngaeq lawr, miqnmq ngar sar hawrdmr aryiq hawlawq. Maqsanq hawr yaqnyiq ngar tav shaq-euq aqcawq maqjawq mya laer noeqnya. Yaqnyiq ngar tav shaq-euq aqcawq maqjawr. Hawr bawrtsanq yaqnyiq shaq-euq lawrnmr, khanqpyav maqdoe mya lawr, miqlor shaq-euq miqkhanq yadoe mya-aer ghawqshir shaq nya. Har diq ngaeq bawrgur lawr hawr shaq nya de. Ngaq ha yarsaq diq ngaeq bawrgur lawr shaq nya, miqloq yaryar nuir ngaeq joeqcawq. Awq, ghawqlaf hawr shaq nya-or, miqdzer ngaq ha tiq ghaq-awq. Mawq oeq ler-eu cuiqkav nawqmyaq daeq ngaeq lawr, keutuq sheur jir haeq ma nuimuiq. Yaq-euq mawr-oer tsuif kav nawqmyaq daeq ngae lawr manr-eu tiq hmq maqof le-awr, khoernav nymr-euq tiq hmq mar laer, ghof ghaq hawr khoernav yaer saqdiq ngae bawrgur lawr saqnya de. Miqlor yaryar nuirngaeq joeqcawq. วิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย และเครือข่ายทั่วประเทศ เสนอข่าวต้นชั่วโมง รู้เร็ว รู้จริง เกาะติดทุกสถานการณ์ รับฟังข่าวต้นชั่วโมง 9 นาฬิกากับพิญญรุ่งสมัย กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เร่งรณรงค์หยุดการเผาในพื้นที่การเกษตร เพื่อลดฝุ่น PM 2.5 อีกสักครู่กลับมาติดตามรายละเอียดครับ เชิญร่วมงานกาชาด 2568 ร้อยดวงใจปวงประชา น้อมสำนึกพระเมตตาองค์สภานายิกาสภากาชาดไทย เลือกช็อปสินค้าอุปโภคบริโภค พร้อมลุ้นรางวัลพิเศษสลากบำรุงสภากาชาดไทย 11-21 ธันวาคมนี้ ตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา ณ สวนลุมพินี และช่องทางออนไลน์ผ่าน www.iredcross.org ร่วมร้อยดวงใจ สานต่อการให้ที่ไม่มีวันสิ้นสุด ในช่วงนี้ต้องเจอกับปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก หรือ PM 2.5 เราควรดูแลตัวเองในเบื้องต้น ด้วยการอยู่ในอาคารเพื่อลดการรับฝุ่น ปิดประตูหน้าต่างให้มิดชิด สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งเมื่อต้องออกนอกบ้าน หลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมกลางแจ้งในช่วงที่ค่าฝุ่นสูง หมั่นทำความสะอาดบ้านเพื่อป้องกันฝุ่น งดการเผาในที่โล่งแจ้งทุกชนิด ลดการใช้รถยนต์ ดูแลสุขภาพ และช่วยกันลด งดสร้างฝุ่น